Shalom. Turbuk Dewi Tamu Kadongan, Dewi Kuta Sadarion, Nabis Tabarjolo, Hasa Sarata di Perbadia, tersurat doa di buku si Yohanes Bidu 20, Mamokanai sen ayat 10 sia, Tormat kali ayat 27, Somna Somal Kajamar Sikat Suring, Hujama ayat 10 sia. Jadi dumbut ari dari perjulu duksal kuari sahabat dinam sordak akabitu ninganannya kasisiani alane biar nirana sida midak ka Yahudi Roma Yesus jongjong tutong atong anasida jadi di dogma tu nasida da memang dihamu dungi diulah Yesus Muhammad dok tu nasida da memang dihamu songon sinurun yamayau suroku mahamu Mola di sesamu dosa ni manang ise nang sesamai mola di mohat hamu dosa ni manang ise hot doi idosa na aku permasa persiawan sona takas taboto jala taulahon di ganut minggu di tengah-tengah persorata baik di gereja manang di pertaniangan saya dibuhaido parpumota di bagasan guarni di bata ama anak doktor di Perbadia marhite-hite guarni di bata ama anak doktor di Perbadia on hawa kono masa persiawan patuduhon nasarupa do nasatarap do di bata ama anak doktor di Perbadia di bagasan haporsiota songon halak Kristen na dos do dasadalana do na dos do huasona dos do hasangaponna dos do hamulionna jar dos do nang hahomion ni di bata ama anak do to di Perbadia hal permasa persiawan dang bui wirimot tadi bata ali dokon di Yohanes 4 ayat 20 todi do anggo di bata asa akan orang yang tibana patut martangiang di bagasan todi do hasitongan oddo hama permasa persiawan mabain hita jol masih bukon nabar daging sibukon dang tarban hita pamerin di bata ala idokon naking di Yohanes 4 ayat 20 todi do anggo di bata ala di haporsia hala Kristen do ta haporsia do ha situlusa do di bata ima di bata ama di bata anak do todi Perbadia tolu di bagasan sada ala itu omma hama korma persiawan hahomion ni tuhatta di bata hama korma persiawan atar sumur tudia mabatu di sota hasitul sayono ai di dokon sada do nasida sada do bata ama anak do to di Perbadia ala itu do nasida di bagasan sare tar songono matu di sonna hama korma persiawan saru pare molo tabereng mataniari molo tabereng mataniari sada do mataniari alai molo bicar mataniari di manugo nyari tarida ma gabetir makana hulu imasi nodang nai jala tahila lama mohok dagita molo hona hita tu sinodang ni mataniari sada do mataniari alai tolu pengaruhna di tengah-tengah ni nguluni hita nama kilala ima mataniari sinodang hajiron dohot mohok nabinuan nai sada di bagasan tolu di bagasan sada ala itu manang molo tabuan sada perbuini tarutu manang durian na malaman tabuan masada tujurutta perbuini durian na malamunon sada do anggo durian alai di bagasan durian sadon adong do ta anggo uapna ima angurna
jala mula tapangan perbedu diro tahilala ma sama dia ma tabuna tulu di bagasa sada ima durianna uapna angurna jala daina natabuli bodo bilang lotai asindo durian sian uapna nanguri asindo angurna sian daina natabuli asing-asing tu tolu di bagasan sada durian at terhirai mahal kerasa bersiawan tudusan hahomion ni debata si tolu sadai tentu saja kerasa bersiawan kita jual maun dang habib kira kita dang bui sampai ilmu ta lao mangarang-rangi sumodiro hahomion ni debata nama nopahita ada mungkin di foto topa-topaan sumodiro puaso gugulut hamulion di nama nopaibana hita topa-topado jala debatado nama nopahita alai bui tabereng sian akka ragam ni natinok panai bui tabuat sama dia tudusan termasuk sama tudusan hasil tudusan di debata sada di bana alai tolu di bagasan sada sama matanya hari sinak kaning sada di matanya hari alai marsinot dang doi maupun hati urun jela maupun mohok sekaligus sama perboni tarudungi di sido nang dei nang mulut alang jala di sido nang angurna dang marasirangi di bagasan sada dunia ni deh jala sama itu dang mata nyari di bagasan sada mata nyari deh dang tarsirang hita sido dang ni mata nyari sian mata nyari dang tarsirang hita mohok ni mata nyari sian mata nyari dang tarsirang hita tabuni duriani per sian durian ne dang tarsirang hita uap duriani sian durian ne tersongoni dalam terasa persian tudusan na tadi waktu hasil tudusan ni debatan alani hawa kono persian tahu nakin di jolo nadusdo debata ama anak tawakatiru perbadia di bagasan waso di bagasan hadirion di bagasan hasangapon di bagasan hamulion di bagasan hahomion sarupa deh dang marjaiber dang marsiti boy sarupa do tarap nasida atau hawa kono persian di Matius 20 sa polisia be di batari do mose nasarupa do halaki duneng morhat to Yesus Kristus tubano gijang didok do to kasisian nai lao mahamu pude hamu ma salut bangso di hamu mana sida tu bagasan guarni di bata ama anak dohot to di porbadia dang didokon tu bagasan guarni di bata ama dohot anak dohot to di porbadia dang di semua didokon patuduhon nasirang alai sahalimat do ama anak dohot di porbadia patuduhon nasarupa nasatarap do nasida di bagasan kuaso hadirion hahomion hamulion hawa perang sabersiaun dia kristinota ujuk-ujuk juta bigi kuaso di bata ama nama nopo langit tanah do nasisina di periode baru mise tabereng kuaso di Yesus Kristus napa baru akan namar sahid napa hehe akan namot namate patubahan aku tada halumangan tiki madalan ibana di tonga-tonga ni portugion alai dia mah songon molo sarupa tutu di bata ama anak doto di perbadia dia mah huaso hagugur halungangan nabi Tuhan itu di perbadia nabi berimata di bukuta nabadio na berjul ham kurang sabar siawan mula taingot di pajajaran neka dan sekolah minggu di sada dok kondisi dimulai itu pada pertama lain utano bisa komosi di pada honi dengan mengarah pria ma tordini di bata di atas ni angka air mengarah pria ma tordini di bata di atas ni angka air ima perjul sehari di batu gihon di buku tanah badion taring waktu tordini di bata na mengarah pria di atas ni angka air labatanna na do tordini di bata mangula di tinggi di tempat di bata langit tanah do laut do nasa sina di buku musa na berdoa musa mulai tajah di Matius ayat 10 di disi yang go hati tubuh Yesus Kristus songonot do uju orang Yosef tu ibana si Mariai
gabe-gabe di bana sian todi perbadia. Gabe-gabe do si Maria sian todi perbadia. Omma sere todde halomangan waso nabi datuduhon ni todi perbadia. Ima na patuaton Yesus Kristus sian bono gijang gabe jolma tutong-tong di pertijon iba nama mamula di sini. Halo kalau persiawan mulai saja kamu se di Matius 12 di dokot Tuhan Yesus Kristus do alayang guau pabalion akka sibolisi mangasahon tordini debata. Mangula Yesus Kristus di tong-tong di pertijon patubahon halongangan patubahon tada-tada mujizat mangasahon tordini debata mangasahon tordi berbadia. Omah kalau persiawan tadana nasaru pado nasida situlu sadai rapak marhuaso rapak margugu jadi dibotor nang nasa nabuni nadilahon yakka jolma mulai tengok tamu kamu persiawan di barita si Ananias do Sapira nadi garis halaki taruh nasida jadi pasahat tujuannya apostoli alai diboto si Petrus do nomor gaus nasida dang sudi tuhor nitamai di pasar nasida tujuannya apostoli jala isi do na bobohoni to di perbadia do bobohoni itu si Petrus ulan apostoli 5 ayat 2 alai na si Petrus ma oe Ananias naon digoisi bolisi do haberoham laho manggabusi to di perbadia dot mamorso deba tuhor ni tamai. Halo karon sa persiawan atong matakas taboto di nunggut sadarion di jamitat sadarion huaso do guguni dewata sarupa do huaso do guguni anagi Yesus Kristus jar sarupa do huaso do guguni tordi perbadia. Jadi bangsa sadarion tabes tahoma ima 50 hari duhai heon songkok ma tordi perbadia tu tonga-tonga sisian Tuhan Yesus Kristus. Ahado nabi nuan ni hasongkop na tu perbadiai. Ahado namasa dum songgop tu perbadiai tu tonga-tonga ni akka sisiane. Takasa kita jahamu kono sa persiawan diturbuk tahun nama kurugi do sisiane di sarjabu dikunci halaki do pitu alaniaha ala mabir na sida dokpak halak Yahudi. Mabir na sida ditakut halak Yahudi na sida ala porsia halaki di Tuhan Yesus Kristus ala di Tuhan Yahudi halaki do si Tuhan Yesus Kristus naung dipersilak koni alai dan sebarang mana sida Roma Tuhan Yesus Kristus naung hei senamate dinapot mana sida didok ma dame ma dihamu didok ko dame ma dihamu jobus manida didok ma jalo hamu ma tot di perbadia. Aharo nama sama kono sa persiawan dong di jalan sida tot di perbadia. Bu tabere hamo kono sa persiawan di padalanan ni akka apostoli dang be mian di nasida biar maradopun halak Yahudi. Dum songgop tot di perbadia tu nasida nunga barani halaki mabuka pintu tuat halaki tu alaman law halaki tu bagas joro marjabi dari si marjabi tahun Yesus Kristus do Mesias na di baga-bagahon ni amai Yesus Kristus do si palua na mengisirakon ni akka panurirang na berjului Yesus Kristus do satu-satunya jalan keselamatan na boy mabocor mai satu debata dan mengir halaki marulak-ulak kalaki ditakut marulak-ulak kalaki dipenjarahon marulak-ulak kalaki disingi disiksa alai hinorhon ni tadi perbadia nang songkok tu nasida dan mabir bihalaki disi hawa proses persiawan dung disongkok tadi perbadia nasida aha mana masa tu nasida digohi doa puasa ni dibata gambu di batu halaki sama nabi Tuhan Yesus pamalupun nomor sahih paheon nang modi patubahon tada halongangan ditiki mamula nasida di tengah-tengah di pertijon akka apostol nomor juli hawa kono sa persiawan
nang sohon tu hita asa mamukka mahita tinggil di suara itu di perbadai asa talea mainganan dito di perbadai di bagasan rohan salilingon nunga talian inganan tu di bata ama dot anak Yesus Kristus alai di bagasan tingkion di sesuai hita asa doh tu di perbadai talian rohan talian hapursyata tabarade inganan di ibana asabu ibana masuk di bagasan rohatta mangula di bagasan hita asa gaibo hita hitidangi jakka ulawan di debata sara Korintus orang asa polisi di dokon hamu kan masa persiawan dang di bodo hamu daging muna do joroni toddi perbadia daging muna do joroni toddi perbadia na di bagasan hamu nang di jalu muna sir di bata dada hamu napuna diri muna hamu kan masa persiawan nung ata sadari on di tengah-tengah mulut ta nung ata sadari na daging tahun joron itu di perbadia sadar duhita daging tahun sasitong na dilihat di batang duhita asa gawe inganan asa gawe joron itu di perbadia lo dang na gawe tua dang na gawe orang daging sabing si bobonot tala mangula akaulautan lau patu baka si mata alai dilihat di bata daging tahun asa daging tahun gawe joroni tod di perbadia sona indok na disada Korintus onong ayat 10 hawa kamu sa persiawan napingan dinaro Yesus Kristus marapatu na kasihan nai idokodutu na sida dalmema dihamu uju tahuton akka sisiani mabiar na sida pasari-sari hosana sida asana mago di bayan halak Yahudi makicu na sida makuring na sida di bagasan sada jauh di bagasan biar nama sengok-ngok ala itu pura Yesus Kristus idakot na sida didokon dame madihamu jala diobus na sida idok jalo hamu ma tod di berbagi nabatan hamu kono sa persiawan jok do tuhatai roh tuhita ditiki mawir hita jujur do tuhatai las rohana manangna lebih lomo rohana mata batu hita ditiki hagaliota ulomo rohana dibata ditiki sumber gugu hita roy bana mata batu hita atau hamu kono sa persiawan di tongah-tongah ninggoling tahun tentu sehali budang doaka nasut halamohon na berbagir hita di tongah-tongah mulut. Serana ingotota unang tabaholang dirita siap di bata. Unang tawain gugutta lau manaluhon biar nirhatai. Unang tawain holang gugutta lau melalui jalan keluar siar masalah narong di tongah-tongah ni mulut. Taingok ma ditiki mabir hita, ditiki sumber gugu hita. Di sido lomo roh yang dibata mata putun hita mabuan dami na semuangi tu toma-toma ni golut atau kami kono persiawan tajakon ma to di perbadia songong tobe di mingguta di bakasan sedarion terimalah Roh Kudus alena ko kami kono persiawan tongdo arang singot-singot tu hita akan persia nang majalo to di perbadia di tengah-tengah ni golut 100 Salonika 5 esa polisia idok pasongonong unang itopihamu todi unang itopihamu todi todi perbadia di batu respi songon nyala api na galak di bagasan dirita jala api na gelengon perlu tetebai bahan bakarna asa bilang mersikor koribana di bagasan diri. Saro pasongon abi hamo kono sa persiawan natakalaki di jabu. Molo so tetabay doot suban na masak. Tatu sehari dangolo gorgore. Songon ido nang todi. Mangula di todi di bagasan rohatta mana so hita asa ringgas hita marminggu
mangula be. Asa olo hita martangiang pas atau dirita tu di bata. Asa ringgas hita marsar do di bata. Asa taulahon holong di tongah-tongah permulut. Asa taulahon akaradingkan di tongah-tongah permulut. Ima ulau itu terbadia di kawasan hita garuk merser-ser. Sonari suku-suku di hita tetangga bido. Tetap do bahan bakar itu diperbadia di kawasan dirita marhiti na mangului sosona di kawasan hatta garuk merser-ser. Alang hamukan sa persiawan molo sibuk todo tatang asahon. Sibuk taon idokon ima sibuk nang honabura. Daging dosa, tubuh maut didokon Apostol Paulus molo daging padulod. Nama pun hita asa dewi holan naneng mangalo luman rohani di mata. Molo ta tolo do sibuk taon. Nama nanti kita asa losok kita martangiang, losok kita manakasih hata di mata. Disima mitop to diperbadiai di bagasan itu. Jalan to diperbadia ima pribadi di mata. Naso olo memaksa dan olo memaksa hita ala mangulu ibana. Dia digambarkan sebagai pribadi yang lembut, yang mengetuk dengan pelan di bagasan rohatta. Hita manekon peka, hita manekon respon tu pakulimna di bagasan rohatta la mangulu ibana. Jalan hamak orang persiawan adong do risiko jaka naso olo jakka nomor situtu mangalo to di perbadia. Idok di Lukas 10:10 jala garup nama dok hatana mangalo anak ni jolmai tarsesa do dosane. Alai na mangaliai to di perbadia dang dabotan hasisan. Lapatan hawa kono sa persiawan molo taaro Yesus Kristus taburai Yesus Kristus anak ni jolmai boy dope di sesa dosanta. Alai molo to di perbadia saya ta'alo taliai idokon dang dapotan hasisan dosa hita. Idokon di Lukas 12 ayat 10. Jala ganup nama dok hatana mangalo anak ni jolmai tarsesa doi. Alai na mangaliai to di perbadia dang dapotan hasisan. Atau kamu kalau sa persiawan tabuk kamadirita asa lebih peka hita. Mangului suara itu di perbadia di bagasan hita. Mangului persuruna di tonga-tonga ni mulutta. Asal nang gabimittok sinodang ni to di perbedai di bagasan rohatta. Hal perasa persiawan sada pengulang to di perbadia nahya masa di tonga-tonga ni luat tahun. Ima ditiki geleng do bebadi hatai di 1127. Di bilik dewatado jala disongkol itu foto di perbadia do seharak danak ima parla buka biri namar gorsi Kaleb Otniel Hutahayan burang do pera akka damang denang na tua na mana de ala na tiki umur 3 tahun ibana disongkol itu di perbadia bui ibana marjamita jala bui ibana mana kon akan nomor sahid gawi malum ima sada hama kono sa persiawan ulaun nito di perbadia nahya masa di tongo-tongo ni luat tong alani i darong di kita alasan lau waswadahon lau mengingkari lau dang makapersyai pangulaun nito di perbadia di tongo-tongo ni mulutta terlimobi di tongo-tongo ni hapersyai alang ahya masa di tongo-tongo ni luat tong sahala danak marumur 3 tahun ima Kaleb Otniel Hutahayan parla buka biri boi bana merjamita martangiang gay malong akan mersahid marhite ibana di patupa di mata atau kamu kalau sa persiawan tajak koma to di perbadiai mari kita menerima Roh Kudus dalam hati kita masing-masing sebagai pribadi yang sama berkuasanya sama kudusnya sama mulianya doa di mata ama doa anak ini. Amin.